30 jila maranakawa sarantaski Conjunto San Juan de Calasaya. Taqi jumanakampiwa chikacht'asiña munapxta. Alaxpacha Dios Awkisan q'uchunakapampi. Jallalla Conjunto San Juan de Calasaya. Diosan munasiñapatxa, jach'a kusisiñampirakiwa nanakaxa suyt'asma. Diosan suma arunakapa ist'añ munasarakiwa, taqinisa purt'anipxta. Kunja kusisiñas Diosar jaysanitama, jilata kullaka. Diosaw irpaniptam, qhispiyasiñataki, jawill jawilla. Wakisiwa jiwasanakana ukhamata sarant'apxañanakasa, aka suyt'awjata wakichäwina, q'uchunakampi yanapt'asisa, ch'amancht'asisa. T'asipxañäni, jilïr awatirinakas ukanxa walipuni yanapt'askaraki, jay ukhamata sarantataskaraki. Ukampisa arum. Aski celebración de la Eucaristía, ukawa mä acción de gracia utjarakini. Ukhamaraki tawqitanakarusa jupanakaxa ch'amañcht'arakpan, yanapt'arakpan sasin, Hermanas Misioneras de Cristo Sediento. Jupanakaxa kasti khaysa Sud Yungas uksanapuniw ukaxa phuqasiwayarakini, sábado 24 de junio, San Juan urupuniwa, jay ukhamata ch'amañcht'asiwayapxarakini 11 alwa pacharupuni, kasti parroquia Santa Bárbara de Yanacachi, jay uksana, provincia Sud Yungas, jay uksanapuniwa, ukhamata ch'ama akaxa phuqasiwayarakini, familianakaparus arumt'arakiñani, hermana akaxa pani religiosas, sañani hermanas religiosas, jupanakaru Clara Tiburcia Mamani Limachi, ukhamaraki hermana Eusebia Pillco Mamani jupanakaru. Ukhamata jupanakarusa ch'amañcht'atakaraki, ukhamakipanxa yatiyarakiñani, aka yatiyawxa jayt'asiwayarakiwa, lunes 26 de junio ukasti tantachawiw utjapxatam khaysa parroquia San Agustín de Viacha uksana, jumanakaruwa yatiyatapxta, parroquia San Agustín de Viacha uksana, lunes 26 de junio, ukasti catequistas aymaras del campo, jumanakawa jawillt'atapxta, maymaya comunidades uksata, 9 alwa pacharuwa tantacht'asipxata sasiniw jumanakar yatiyatapxarakta taqpacha, khitinakasa machaqata catequista utt'asiwayapta, walja maranakas jumanakax irptapta, jumanakasti 9 alwa pacharu purt'apxam casa parroquial jay uksana, presidente de catequista jilata Constantino, jupapuniwa jumanakarusa jawillt'apkarakta, uka tukt'añatakisa yatiyataskarakini, ukhamasti parroquia San Agustín de Viacha uksana, jumanakaxa wakicht'asipxama sasina satapkarakta. Ukhamata jumanakampi wakichäwina qallantkasina, yatiyäwinakas utjaraki, ukham jawillt'äwinakas utjaraki, jumanakatakis akhamata mä q'uchumpi kusist'apxarakita, juk'ampisa jilata Javier, aka q'uchumpi arumt'añani, pani hermanas religiosas jupanakaru, Clara Tiburcia Mamani Limachi, Eusebia Pillco Mamani, jupanakasti khaysa parroquia Santa Clara de Yanacachi, provincia Sud Yungas, uksanapuniwa, sabadoruxa mä procesión perpetua ukxa lurawayapxarakini, jupanakar akhamata arumt'añani. Asamblea Vecinal. El Centro Fuencapase tiene el agrado de presentar su programa Asamblea Vecinal. Este es un espacio destinado para informar, dialogar y debatir sobre el desarrollo, la economía y el ingreso familiar en la ciudad de El Alto. Asamblea Vecinal. Hablaremos con las organizaciones sociales, autoridades municipales, instituciones públicas y privadas productivas de la ciudad de El Alto. Gracias al auspicio del Centro Focapasi. Asamblea Vecinal. Hola amigos, ¿qué tal? Aquí nos encontramos en la plaza principal de Coroico, donde varios de las personas, de los habitantes del lugar, se encuentran aquí viendo el panorama, refrescándose, tomando unos helados, unos batidos, gelatinas, conversando, encontrándose con sus seres queridos. Asimismo, podemos observar bien aquí el matrimonio, donde una persona se está casando. Pues aquí estamos con doña Máxima, que nos va a decir cómo se escucha la señal de Radio San Gabriel. Sí, la verdad, la señal de la radio se escucha en las mañanas, pero en el día ya se va perdiendo. ¿Usted escucha la frecuencia de AM? En la mañana nomás, no sé qué onda es, eso no. En aymara. ¿En aymara? Ah, ya. Eso sí, se escucha. ¿Qué programa te gusta, pues, doña Máxima? Yo casi un poquito escucho lo que está hablando, noticias, que todo es cosita está hablando, ¿ve? Todo eso se escucha. Sipkaraki jay ukhamata. Ukampisa jichhaxa ukhamata jawillt'arakiñäni, arumt'arakiñäni, juk'ampisa khaysa provinciaruwa, Patacamaya uksaru, parroquia Patacamaya uksatxa, domingorupuniwa purt'anipxani, domingo 26 de junio. Uksata purt'anini Padre Vicente, jupapuniwa mä tamampi purt'aniwayan. Kawknirimpikïkan ukhawa yatipxañäni, ukhamasti domingoruxa suyt'ataptawa, khaysa parroquia Patacamaya uksata purt'anipxani, Monseñor Pascual Limachi, juparus arumt'arakiñäni, ukhamasti wakicht'asipxam, yasta Padre Vicente, nanakaxa purt'anipxawa, qawqhatixa conjunto utjkit ukhampachawa jutant'awayax sapa domingonjam sasin jay ukhamata, ukasti wakicht'ataskarakiw, janiwa sakarakit aksaru purt'aniñas, ukampisa ch'amañcht'asiñäni sasina, jumanakarusa sapkaraksma. Ukhamakipanxa, jichhasti, kunatixa convivencianaka utji ukanxa arst'apxapuniwa jilanaka, kullakanaka ch'amañcht'äwinak tuqinxa. Ukhamakipansti, kunatixa arumt'askasina, kunasa líder de catequistas. Ukaxa mä familia taypita qallti sapxarakistu. Familia taypina, irnaqäwina, kawkhanti jiwasanaka jikxatasipktanxa. Uka taypinkiwa mä irpiri sistan, mä p'iqinchiri. Familia taypinxa khitisa p'iqinchirisax, awki. Ukatxa tayka ukar arktaraki. Wawanakaxa juparuwa ist'apxtana. Ukawa mä líder, janiwa catequista taypinakti, janiwa kawkhanatixa talleres utjki ukanakanakti, janiwa kawkha mä yatichirikiti, líder ukhamäki sasinwa. Uksa tuqitsa qhanañcht'apxarakista, ukhamasti jilata Edgar Morales jupawa akhamata arxayt'apxarakistani. Q'intiskita. Nanakan mä kullakanaka utjan, ¿no? Fresco alxt'asin, chax Tatitun amparapanxiw. Jupax san, jani purirkati, jumanakaki sarapxamxa. Cuando kay momento ukurux fresco alxt'asisipanx, thayax wayrax sartxatana, qinaykamak, ni fresco alxasxatanat. Mä convivencia sarañan satakix, hermano, Tatitux hasta narux pasirix jani bendiskituti, saraskpachan sasin amtasta. Janipini faltaskat jumanakam chik sarañatak. Ese era su ejemplo, ¿no? Ukatxa, kunti nax alxt'asiñakayatxa, nax lunes urux jumsartx, lunes urux juk'ampi doblen, doblen Tatitux nar bendecits. Jumanakaruxa, hermana kullakanak, jumarakiw bendición katuqt'apxat jichhür, akhamar tantachäwir purt'anipxta ukat. Entonces, hermanas, a ver, todos nos vamos a pararnos, a ver, sayt'asipxañäni. Vamos a hacer una pequeña dinámica. Dice, nuestro vivir, nuestro diario vivir. ¿Qué hacemos viviendo todas vas a ver todo el día. Empezamos a despertarnos, trabajamos, después de trabajar comemos, después nos vamos a dormir, ya, descansamos, jugamos, nos divertimos. A veces también discutimos, ¿no? Mä profesora nana utjani, Irpachiku. Akham akhunch'asiña irnaqi sarañäni sataxa. Akhunch'asisit, may mistuq samart'añäni sasin ukan samart'ap, kuna luratas utjkit. Este, tuqt'asipxi, qhal phiñasitaw, suma phiñasipxi, tuqt'asipxi. Ya, ya, pur sarañäni, ya, sarant'awayapxi, ¿no? May mistuq ni akhunch'añaw kunas, ukham phiñasit luru jikxataskasinxa, luratax walpin uñsti, ¿sí o no? Es una realidad de nuestra vida. Entonces, ahora, hermanos, vamos a hacer este grupo. Qamasiptanxa. Uka taypinkaskiya mä líder irpirixa. Kunjamas jiwasaxa mä tantachäwin sarantan, khitis maynix p'iqincht'aspax jichha utjapuni maynix janicha. Jiwasar anchhita sañäni jilata Javier, jupasi jumanakaxa wakicht'asiptät saskat, jupax jarit'apxistu jiwasanakar, ukax mä líder ukhamaraki, janiya ukhamakïkitix. Ukawa sapxistuxa, jiwasaxa qhantati sartasiptana, yasta jariqt'asiwayaptana, kunanakas trabajorux apasiwayañ uks wakicht'asiwaytan, ukhamat sarantt'awaytan, uka urun qamart'añataki. Jilat kullakanaka, jiwasanakaxa ukanakxa, yaqhipacha inasa ukhamaki mä ikiñat sarthapiwaystan, yasta jan amuyasisak mistsuwaystan, janiw ukhamäkarakit, jan ukaxa, jiwasanakanxa wakicht'astanwa, sarantawayapxañanakasataki. Ukat armt'asiñas utjaraki, janicha. Ukat armt'asisinxa kutt'askaraktan, ukata saptanxa jiwasanakaxa. Mä utjäwi taypinxa maynixa amt'ayañapaw. Kunanakasa apasiwayañapa mä yatiqir waynuchunsa, tawqitansa, ukat awk taykax amtayiya. Cuadernonakam, trabajonakam apasiptät sasin. Ukatxa, janiti apaski ukax amthapisiwayasin, uka wasitata utjäwir kutintasin apt'asiway jaykhum. Ay, ukhamawa, jilat kullakanak, jakäwis taypinxa, jichhasti jilata Edgar jupaxa juk'ampi akhamata arxayt'asipkakistaniwa, arunakapa ist'asipkakiñäni. Yo empiezo desde la familia. Si el papá es líder, los hijos van a ser líderes. Si el papá es autoritario, así, el capataz, el jefe, los hijos también van a ser igual capataz. En la comunidad, hasta en nuestro pueblo, en la comunidad, entonces necesitan líderes. Como nuestro hermano William decía, ¿no? El líder es el que demuestra. El líder tiene que decir: "Haremos esto, hermanos, haremos así, haremos así". El líder tiene que, si dice: "Vamos a hacer adobe", ya, tiene que preparar el vaso, "Haremos así, ayúdenme". Pero el jefe, ¿qué hace? "A ver, hermanos, ustedes van a hacer hoy día adobe. Mañana ustedes", así ordena. Entonces, con los jefes no va a haber adelante. Pero sin en cambio les decía, ¿no? Bolivia, nuestra comunidad, nuestro departamento, nuestra parroquia, nuestro hogar necesita líderes. Así como nuestro hermano William hoy día nos ha dado la charla, entonces, hermanos, seguiremos pidiendo de Dios que Diosito nos ilumine con su Espíritu Santo y que seamos líderes. Ahora, hermanos, yo les digo, quienes están aquí dando tiempo por nuestro Creador, es que creemos, tenemos fe en Dios. Por eso estamos. Hoy día no es día perdido, hermanos. No es día perdido. Más bien vamos a ganar. Nos estamos alimentando espiritualmente y nos vamos a alimentar también más luego, ¿no? Con las bendiciones de Dios. Y con esa fuerza vamos a volver a nuestras casas y a trabajar. Lo que tenías que hacer todo el día, le vas a hacer en un rato. Ukhamata jila kullakanaka, kusist'awayaraktan q'uchunakampisa, jueves arumankasina, amuyataxa lunes urunksnas ukhamay amuyasirakixa, kunatixa masüru samart'awis utjchini ukata. Jichhasti, aka mä dinámica utjapuniwa convivencianakana, kawkhanakansa, a veces qaritaki hasta inas ikspuristana, jay ukham utjaraki, yaqhipanakax aru kamist'asinxa, hasta ikiki ikxaraktanxa, ukat yaqhipanaka qaritas purtanxa, ukat hasta janik ist'xtan, siwaskamakis parlasiñas utjarak, jay ukham. Uksa tuqita, jilata Edgar Morales jupaxa, mä dinámica wakist'arakitayna, jiwasanakaru chuyma qhanart'ayañataki, ikit sartayañataki, ukatxa, jiwasanakaxa, kunchi naruch siskitani, kun siskitani, sasin, ukhama wali amuyumpiki ist'añataki. Uksa tuqita akhamata jilata Edgar, jumaxa chuymanakax qhanart'ayapxit inasa ikis purisipkichitu. Chanipuni jaltaskat jumanakamp chik sarañataki. Ese era su ejemplo, ¿no? Ukatxa, kuntï nax alxt'asiñakayatxa, nax lunes urux jum sartxa, lunes urux juk'ampi doblen, doblen Tatitux nar bendecitsa. Jumanakaruxa, hermana kullakanak, jumarakiw bendición katuqt'apxat jichhür, akhamar tantachäwir purt'anipxta ukat. Entonces, hermanas, a ver, todos nos vamos a pararnos, a ver, sayt'asipxañäni. Vamos a hacer una pequeña dinámica. Dice, nuestro vivir, nuestro diario vivir. ¿Qué hacemos viviendo todas las, a ver, todo el día? Empezamos a despertarnos, trabajamos, después de trabajar comemos, después nos vamos a dormir, ya, descansamos, jugamos, nos divertimos. A veces también discutimos, ¿no? Mä profesora nana utjän El Pachico. Akham akhunch'asiña irnaqi sarañäni sataxa. Akhunch'asisit. May mistuq samart'añäni sasin ukan samart'ap. Kuna luratas utjkit. Hasta tuqt'asipxi, q'al phiñasitaw, phiñasipxi, tuqisipxi. Ya, ya pur sarañäni, ya sarant'awayapxi, ¿no? May mistuq ni akhunch'añäw kunas, ukham phiñasip jikxataskasinxa, luratax walpin uñsti, ¿sí o no? Es una realidad de nuestra vida. Entonces, ahora, hermanos, vamos a hacer este grupo. Un grupo aquí, el segundo grupo, el tercer grupo y el cuarto grupo. Yo cuando voy a decir aquí, el gallo canta, ustedes van a tener que cantar como gallo. A ver, el gallo canta. Ahí está. Y los otros gallos están durmiendo, mierda. La gallina cacarea. La gallina para huevear cacarea o no? ¿Ves? Y cuando pone huevo, ¿cómo dice la gallina? ¡Ya he hueveado! ¡Ya he hueveado! Oye, empieza lleno, sí. Entonces vamos a empezar. El día de hoy, jiwasana sapüru jakäwisa. Alwaxa k'ank'aw arp'asi. Pachax wali sumapini arxtasinki. Iwijnakaw jachi. Khuchinakaw manq'muni. Wallpaw k'awnaymuni. Khuchinakaw qharuxa manq'asaraki. Wakanakaw warari. Waka qalluw jachi. Phisikitu jachi. Jaqiwa jan uñt'at, jaqiwa juti, ukat anunaka kamachisa. Entonces, hermanos, fíjense, nuestro día. Jila kullakanaka, jilata Edgar, jiwasanakaruxa ukhamat k'uchirt'ayapxarakis. Ay, ukhama mä dinámica, sociodrama, ukanaksa wakist'añ yatipxixa. Kunataki jiwasanakan jan qarisipkañanakasataki, yaqhip pachaxa arukamakixarakisa, ukatxa, Yaqhipax ikspurixaraktana, jayrasirjamätansa ukhamay ukat. Jay ukanakawa jiwasanakaruxa mä chuymanakas qhanart'ayapxistu, jakawis taypinxa kunjamas jakaraktan mä utjawinsa, chiqpachansa. Jisk'a uywanaka, jach'a uywanaka uywasiptan, ukanakax ukhamaya. Jiwasanakatakix, ukanakasa askin uñjt'apxaraktan, jiwasanakanxa suman yäqt'ataya. Ukhamatawa jumanakamp mä juk'apacha chikancht'asisktana, pachas jank'akiwa mäkiptawaykaraki, ukhamakipanxa, niyawa aka convivencias, ukanakas jak'achasinirak ukatakiwa. Jilata Francisco Soleta, jupaxa yatiyäwiniwa, yatiyañäni, jawillt'añäni, kasti jutiri, yasta niyakipuniwa 30, 1, 2 de julio, uka urunakasa encuentro familiar phuqhasiskarakini. Ukhamaxa jawillt'añäni, iyawsiri jila kullakanakaru. Parroquia Ayoyo uksata apst'añataki, apasini mä encuentro chiqpacha, 31 encuentro, aka Patacamaya uksa tuqina. Walikiwa jilata Francisco, jumaxa wali ch'amancht'askarakta, ukata niya unxt'asiskarakta aka jach'a mathapiwi, ukan askina chiqpacha mä familia cristiana ukhama mäkiptañataki. Aka jawillt'äwi tuqinxa, kunatakis sapa mar amt'asipxtan. Chiqpachansa sapxtan q'uchuriw sarä, Tatitun arunakap ist'iriw sarä, jan ukaxa jikt'asinisa, uka mä convivencia, ukax aruskipt'tana, ukanxa larurt'aptana, ukat arunaks turkakiparaktan amuyunaksa, jay ukhamat, ukataki maysan ukat. Juk'ampi ch'amancht'awayañäni jilata Francisco. Waliki kullaka, chiqa askipuni akaxa marat mara apasixa aka encuentro familiar, askiw nanakatakixa, porque ukhamat nanakaxa parroquianakamp uñt'asipxtana, mä maran may kuti tantaptapxtana, Diosar q'uchupxtana, alabapxtana, wali suma utji mä uñt'asiwi, ukhama janiw ukax nanaka armay munapta ukat apapxtxa marata marara, ukat sasti, aka jayp'unxa nayaxa imit'añ munta, qawqhantixa parroquia, sañäni Priorato de Corocoro, qawqha parroquiatix pertenece ukanakaru. Ukasta akanakawa, parroquia Inquisivi, Quime, Suri, Colquiri, Sapaqui, Luribay, Caquiaviri, Corocoro, Umala, Callapa, Ulluma, Sica Sica, Calamarca, Ayo Ayo, San Pedro de Curabara, Santiago de Machaca, Patacamaya, Viloco, Mosayaco. Inas yaqhipun armt'asta Mariatawa, Priorato 28 parroquianiwa. Ukapach parroquia aka jayp'una invit'ay muntwa yaqha diócesis jupanakaru. Diócesis El Alto invit'ay muntwa parroquia San Pedro de Achacachi, Pucarani, Tiahuanaco, San Andrés de Machaca, Jesús de Machaca, ukhamaraki yaqha parroquianakarusa. Ukapach parakiwa invit'ay munaraktwa diócesis de Oruro uksaru, parroquia Caracollo, Challapata, parroquia Curabara de Carangas, Eucaliptos. Y yaqha parroquianakas purt'añaputipxarakiwa, ukhamaraki yaqha gruponak utjchinsa armastan jupanakas invit'atapxarakiwa, purt'añapxarakimantak aka Patacamaya uksa tuqiru. Bueno, nanaka mant'at comisionjamaxa, aportexa parroquianakan voluntariowa, jan yaqhipan utjchixa, ch'uqistu atjistu, kuna zanahoriasa, kuna cebollasa, taqinx wallkiskiwa, kuna ch'uñitusa, pero jan yaqhipanakapankaspaxa, inas aport'apxarakchini sapa mayni, 5 boliviano. Arunt'ay muntwa nayaxa, kayp'unkasina, aka Radio San Gabriel uksa tuqini qhatskasina, kaysa parroquia Ancoraimes, uksa Nazaret nayaxa, arunt'ay muntwa parroquia Ancoraimes, ukhamaraki comunidad Turrini, uñt'atanaka walja utjki, jumanakasti k'uchi jikxatsipxäta, llakisipxäta, yatipxañamawa, Diosax janipuniti jistut sapür jiwasanakampiski. Ukhamaraki parroquia aka Patacamayan qawqhantix Priorato pertenece jupanakarusa, suyt'apxsmawa taqini purt'anipxañäni 30 de junio, mediodía uka uru, almuerzo ukat qamart'awañän mä jilak mä kullakaki, sábado jornala y domingo mediodíasti, ukat despedt'añäni, ukhamat kut'añastaki, utanakasaru, familianakas jak'aru. Yuspagar kullaka katuqt'atamata, walpun kusista, chiqapuni Radio San Gabriel taqi chiqaru mistu, taqirik ist'apxarakta jumanakaxa, ukat jumanaka yuspagarasun, jumarus kullaka Salomé yuspagarsmawa, nayraqataru irpaskakima ukhamataki, Iglesia Católica nayraqataru sarañapataki. Encuentro familiar, ukaxa niyaw jak'achasisinkarak, ukhamat jutir semanakixarakiwa, wakist'asipxañäni taqinisa, khitinakasa aka diócesis del Alto, uksata zona norte, zona sur, ukhamaraki departamento de Oruro, Inasa Cochabamba uksatsa mist'aniwayapchita, kasti Cadeca, jay uksankiri, wayna uchu tawaqitanak jupanakaxa sarantt'añchatipxapuni, ukatsti aka Ch'alla uksankiritsa, Potosí uksatsa ukakipkaraki, kasti Vicaría Illimani uksatsa jumanakaxa awtantañ munapxsa, awtantawayapxamay, taqiniw katuqt'atasipkata, sasinapuniw saraki. Inscripciones voluntario. Jumaxa ukhamaki, jumax sarawayasmawa kuna juiranak apxart'awayasma, ukaxa qullqimpisa qillqant'ayasirakismay, ukhamak khititixa kunjamar yanapt'asimuntan, jay ukhamatwa jumanaka yanapt'asipxata sasinwa sapkarakis. Ukhamasti, yatiyawayapuniñäni, akasti parroquia San Agustín de Viacha uksaruwa yatiyataskarakita taqpacha catequistas aymaras del campo. Jumanakaruwa yatiyatasipkta jila kullakanaka, catequistas aymaras del campo. Jumanakaxa parroquia San Agustín de Viacha uksana, lunes 26 de junio, mä tantachaw utjapxätama, yatitapuni jumanakanxa, 9 alwapacharu purt'apxarakita. Sasina jawillt'asipkaraktam jilata Constantino, jupapuniwa jawillt'apkaraktam. Ukhamaraki arumta purt'ayarakiñäni, saskayätan hermanas misioneras de Cristo Sediento, ukasti jawillt'aptamwa, akaxa celebración Eucaristía ukatakiw acción de gracias. Khä suma awkisan sutipxaru profesión perpetua, uka katuqt'awayapxarakini pani hermanas religiosas jupanakaxa. Kasti hermana Clara Tiburcia Mamani Limachi, Eusebia Pilco Mamani, jupanakawa, sábado, akaxa 11 alwapacharu. Jupanakarusa jallallt'ataraki, khaysa parroquia Santa Bárbara Yanacachi, jay uksana, Sud Yungas uksanapuniwa, ukatxa hermana Valeria, hermana Adela, hermana Mary, jupanakasa arumt'ataraki, ukatxa mayni hermana arum, sutim arumt'asta, mas arumt'atarakita, Radio San Gabriel uksan ist'asipkarakta, taqiniwa arumt'atäpxarakta ukhamasti, jallallapana, khitinakasa Radio San Gabriel ist'asipkta, khaysa Argentina uksata, kullaka Maruja Delia Warina, juparusa jallallt'arakiñäni, aka wakichäwxa nayaxa sarantayapuntwa, ist'apuntwa, jumanakasa jallallt'atapta sasin. Ukhamasti, suyt'awjata wakichäwina, ukhamatwa jumanakampi chikancht'asiwayta, nayampix jutirkam waliki.